Oke, ini kita mau cek sound untuk Legacy ya, brand Legacy. Nah, ini saya coba taruh di sini. Oke ya, teman-teman, ini kita mau coba cek sound. Pertama dari mid dulu ya. Oke, seperti ini. Clean ya. Sekarang kita coba yang di neck. Sekarang yang bridge. Dua-duanya. Neck. Bridge. Sekarang kita coba drive dikit.